Russells nesaf, neu croquettes, tybych chi'n galw nhw. So gadewch chi Cymru, chi ddim yn mynd i ffind o Russell. So, Russell yn Gymru fan hyn dyn ni. Eto, sail, tato, gweddill y winwn sy'n garlleg nes i goginio cyn llaw, mewn â hwnna. A nesaf, ni'n mynd i penderfynu beth ni'n mynd i dod i ynddo nhw. Lan i chi, bystafi, oedd bach o cywi ar ôl dy fi, bach o ham, bach o caws a cennin. So, pam na cyfuno nhw i wneud rysol. So, tynnwch y croen bant o'r cywiar. A lan i chi wedyn, chi'n mynd defnyddio y frest, y coesau, defnyddio'ch popeth lan. Ni'n mynd i torri fe'n eitha fan, rhedeg y cyllet trwyddo, gael y trowch a mynd trwyddo eto wedyn. Mae yn fan, ti fanna wedyn. Beth mewn ffordd, lle ti iwsio'r darnau bach sy'n ar ôl? Ti'n modd os ti wedi cael rhan fwyaf o'r ffowlyn bant o'r asgwrn, ydy fe? Beth chi'n moyn wneud? Chi'n moyn stripio'r cywiar yn gyfan. A wedyn, os oes peth ar ôl, gallwch chi ddefnyddio y gweddill wedyn i creu stoc eto. A gyfer rhywbeth neu creu cawl fach. Lan i chi beth chi'n moyn wneud. Ie, mae'n dywydd cawl a fydd ebyn hyn i. Ie. So, defnyddio'ch popeth lan. Bach o ham nawr, wedi coginio. Eto, torri fe trwyddo. Bydwch torri fe'n rhy fach. Chi'n moyn darnau, chi'n moyn gwybod chi'n byta cywiar, nes chi'n byta ham. Chi'n moyn gwaniad. Chi'n gallu brathu yna fo. Yn gwmpas. Ie. So, eto, cennin, wedi coginio, mewn â hwnna. Ac yna, digon o caws cryf, Bysta fi wedyn yw just cheddar, cyfoethus fe, mae tubo cheddar sta fi fan hyn. So, mewn â hwnna, a gymysgwch e gyd mewn, Bwysig iawn bod popeth wedi cael gymysgedd da. A wedyn, pupur di. Yn hawdd i bod pwrpas di, fatha'r pryd cyntaf sy'n talu bob dim mewn i Poland. Tebyg iawn, ie. Does am esgus i beidio allan neud o'n agos ar y site yma? Mae'n popeth yn rhoi, gallu gael y plant, gallu unrhyw un neud hwn. Mae'r dwy fach dy fi gytre, mae'n mostod y moyn neud rhywbeth, ond na chi gallu coginio, na'r coginio gan i'r paratoi. Gweithio'n da iawn. Eto, tyma bach o brwsian bara, dim gormod, just i denu'r lleithder yna mewn, a gymysgu'r cwbl lot. A wedyn gallwn ni creu peli fach, lan i ni fel i'n neud e, gwasgwch e at ei gilydd, neu gallwch chi creu croquettes bach, dwch yn ofen a creu selsig bach mewn ffordd. Cymrydwch eich amser, wrth i rein ar gorffwys, cyn bod ni'n mynd i goginio, nhw'n caledu ychydig, a mae hwnna wedi mynd i helpu dal ar siap at ei gilydd. Gorffwys nhw yn y ffridge neu gorffwys nhw i jyst allan ar stafell? Byddwn ni'n dod i fe yn y ffridge, jyst i gorffwys i gyflymu'r proses, ond dim ond bod chi'n mynd i defnyddio nhw o fewn hanner awr, gallwch chi gadw nhw mas, dim rhaid, so gallwch chi gael crocet o beth tebyg am eitha fawr, neu peli bach. Mae rhain nawr, fel nes i eisiau, bod wedi caledu ychydig, so a maen nhw digon barod i fe mewn i'r ffryer. Ond cynta, ni'n dod i brwsio'n bara ar y tu allan. So, 2 oed o fi fan hyn. A dwi'n am ni adio ychydig o halen. Bwysig i ddweud halen, mae halen yn torri lawr gwyn yr wy i gorchuddio popeth lot yn haws. Dwi'n gweld weithiau chi'n dod i gael o wy i sticio. Mae'n dod bant, mae'n redig bant, ond stwydwch chi halen mewn, mae'n mynd i torri lawr top tips ar y rhaglen yma, does? Yr album yna. So, bant o hwn. So, gynta, mewn i'r blawd. Ie. A ni'n gweld chdi'n meddwl efo'r dwy hon yna. Ni'n gweud tip bach nesaf fan hyn. Cadwch un yn sych, un yn lib, so llaw sych, cadwch e lan yr awyr. Bych chi ddim yn ngofio wneud fel i fi bron trwy amser. A wedyn mewn i brwsian bara. O sych, lib, sych. So be, dwi'n gwybod os ni wedi llanas o'n ni. Sa'n credu bod nhw mor grwn. Dawn y mas wedyn, brwsian gynta. Pwlenni bach, os oes pwlenni mawr dych chi, defnyddiwch nhw'n lot yn haws. Chi wedi ysgwyn o'n bwyty. So wedyn nôl ar y bwrdd, aroliwch nhw eto, a wedyn ffraio'r twym, tua 180 gradd, a lawr yn nhw, am cwpl o funudau. Ni'n mynd i coginio nhw mewn ffordd dwywaith, so 2 funed, lan i gorffwys, gyda'ch nhw cwlo chydig, a nôl lawr eto. A dyna di'r broses efo sglodion sydd wedi cael ei cwcio me'r 3 neu 4 times cooked chips ma sy'n clywed amdano yn y bwysau posh yma? Ie, beth yw e, maen nhw'n blansio'r tatos y gynta i feddalu nhw ychydig, i denu bach o'r starch mas o'r tatos, mae rai yn berwi nhw gynta, wedyn ffrio nhw dwywaith. Ond lan i chi beth chi'n wneud, triple cooked chips, so gres isiel i feddalu'r tato, neu popeth wedi coginio trwyddo, cwdyn nhw lan, gael y stem mas i denu gyda'r lleithder mas, a wedi chi chip fach sych wedyn, a wedyn oil twym i gorffen, mewn â nhw,
triple cooked chips. O, na fe mae'n gwneud i. Ie. Ie. A swnio fel lot o ymdrech, di. Ma fe'n. Ond ti'n meddwl nôl yn drein am funud nawr, os nagos, ti'n modd, rhywbeth gyda ti fel sosban chips, achos mae lot o bobl wedi cael gwared o'r sosban chips erbyn hyn. Sa ti'n gwneud nhw'n fflat? Sa ti'n gallu rhoi nhw jyst mewn ffrimpan cyffredin? Gallwch chi wneud nhw, ffe. Rhi siap fel nes ti'r... Yn gwmwys yr un peth. Ta beth i chi'n gyfforddus yn neud, os ydych chi'n dod i'r brwsion ar y tu fas, dod heinen o olew, a wedyn flipwch yn yr ystod, ond cadwch popeth yn isial iawn. Bydwch chi'n dod i gormod o olew yn y ffrimpan, a ni dechrau sbitio. Ond rhowch cwpl o funudau fe, a bydden nhw'n barod yr un peth. Sosban chips yn ofnus, do pethau tanna, pob yn ofn prynu nhw am gyfnod. Ie, mae pobl dieddol o rhoi chips yn ffwrn nawr, yn dyn nhw, ti'n ie. Na gyd stafio wneud nhw, bach o mayonnaise, caws parmesan yn fe, a bach o ffipur di, okay? So parmesan mayonnaise, mae hwnna wedi mynd i creu blas unigryw wedyn i'r mayonnaise i weini gyda hwn. Neis. Chi'n cael lot o chips eddi, mai. Chi'n cael gwerth o chari ar y dradach. Chi'n falch bod chi'n gwylio eddi. Bach o dail, bach. Cael y popeth yn eitha ysgawn. Fi'n credu bod yna dyletswydd arno ni bitio mewn ydi. Ie, ta beth, dwi dal ati, ni dal i ffwrdd am digon hir. Ar mi'n hes, dwi eisiau flasu fyna dim. O, waw, mae hwnna'n lyflu.